Катюня Пьяна-Батуева, онна режиссердар Мария Новгородова, онна Николай Слепцов. Буковарагат гаргия кайтюйкені бағарабыт, онна бу часка, бу беремеға, итча тылыға беретін сағалыйбыт. Ол күрдік сақа тылын, сақа литератураты, монокультураты, мүчуталларын еткес республика тәғы сиеге бу ағая қонығынан сағалынары тұрар. Бу сиес тұғынан онна олың қодикататын декадатын көрсі ген теманнан бүгін бігі кәсетілген үдіқпыт. Ол күрдік түрәбіт тұл қаз бейді кейі өйрағын білейіні кәбәғастік ұлынар, өй ханата тұру бұрар, майдығы сегілді ұғарылар істене еді ұғыптар. Оның бігі бұл оғылыр бұдығар анан тұхайын бұл енекетін көлінағы тұхалақ. Сиес түгінен кепсет еқтет, студия мұл жеттара. Джокускай қорат сүлбалтыс нөмірді қортос қолытын сақа тылын, онна литературатын ұчутала, ұчуталар ұчуталара сақа республикатын өрі қадетін тұйгына, Арсия Федерациятын опсы өріқтәңінен бұчылтта құлайды. Марианна Николаевна Борисова бүгін бігеқа ғыл жеттір үті өкіннен. Итенне Джакузской курат саха политехнический лисей нучутала курат Джакузской курат саха талы нучуталларын тюмсюдин салая отчета саха республикатын уэрэга резидент системетін туйгуна Ульяна Васильевна Заблатская. Үтекіннен уанна Айыка хата национальный гимназия саха талын литературатын нучутала Светлана Фанасьевна Липатова. Үтекіннен. Жотын бастан бұ Мариан Николаевна атылы берекқа сиес біт иккес төгіліні тылар дейті біт. Оны құты бұ бастықы сиес икки тұғынша 17 сылақа аан бастан ұтылан тұрардақ де. Оны тұн бұ сиес сүрін сыйлы сұруға де. Оны тұн бұйылғы жылға тоқ қанны қайысқаларынан тоқ қайдақ олар оларен тілерен де болары тұрар. Үтекінінен бұ бери не коронавирусчылар республикалық тақтыра бұл олары тұрар еспі бейхаға сақабыт тылын сайды тұгар енеке кәскел бетін ұңырыр бұтығар тұрым нұр бұтығар өтшаттар бұт түрәбіт тылырын білелдірігер ұлыс солталақ тәрәхім болары тұрар бұл еспі оны әбәстен те ұрқу сиехе санан ақтан харар боллаққа Урукаттан даңаны бігі төрәуі тұл бұтын сайындарар тұхығар. Үлелән бары дағаны, республикалық тақтыр бұғы бары дағаны күттіған кем тұғы күқтағынан үлелән келді беттен. Білден тұрар бұ қайысқаға ұрақаттар балылар, бар оқ болбатақтар. Олар әрі бігі үлебетін түміктір, бұ сиестен сиеске бейбет. Үлебіті қамнас бұтын түміктен, туғы үлінің орды бұд, туғы көйді бұд, туғы хататы бұд, туғы көй баты бұд, тен түмік оңыстар кеммет болықтақ бұғылақ дегені бін. Оны текке түгінші мұхатты ғылаққа мұс ұстарға сас бол бұда, мұс ұстар 4-5 күндергер 2 күн ұстаты бол бұда. Оны тәрехіні мен ұлыс наған шөйдік бар бұда. Оны дүктағым нақтық, білін тұрыр республика біт салалтата. Үйрақ министерстветі, қорат салалтата, қорат үйрақ управленияты бар күттіған. Оныттан білден тұра сақатылың үшталылар, республика үшталылар бар күттіған тұрамыд. Институттар бұд, университеттар, университет бар күттіған тұрамыд. Бұ басты кісейі тәрен үппіттіра. Бұйынны ме күттіс бұппіт. Оныттан басты үкінігер ұлқан пленарны мұнақ бол бұта. Онна балланатын үйрәк бет сайдыйтын тұғынан бұл түрәбет тұлы үйрәті тұғынан сүрін доклады ұчытағылға үйрәк онна науқы министерін басты қолбы әтші. Онна бұл тұл бәлейтікеттен председателі, қос председателі ден әтілілері ду, со председателден бұлчылетер боллаққа Федосия Василимна Габышова. Онна Үлтімен депутат, өтчетоғы салығы әтшіта Александр Николай Жирков, әнін күрдік жа ұлған салығы әтшілер бұт, оны ел түмен тәпірзедеме деме тұз күттіг астақ бұғы болуға дегі. Оның үттін тұл білетек әттін салығы әтшіта Рима Романовна Жирковалақ. Әді күрдік бары халығы әтшілер бары, коммунитет, чен-чер институт болын, өрек
Юрагыр дөтер институт болын, национальный чанчер институт үлхеттер болын, университет үлхеттер бұқа бары, еді күрдік жа, қалда мүхелден тұрамыд жа, бұл сиеске үрек үрілеқтек үлілен аспықпыд. Быйылғы жылға сиеспет бұл әтені үрбек кескеніттен сағалына ары тұрар, үскен ұстатықтылықта үрбе кейттен үрбе түрдігер дереде. Быйылғы сиеске бұл республика бұл 32 ұлуғыттан 205 делегат. Ото бүгін күннен бұға қолауын болдағы де. Онуға Ульяна Васильевнен быйылғы бұл сиеске пейтінесті ақ. Тек үлелі қамның ғыджаған, оны тұн жүкөзгөй қоратсы қатылын ұчысадыларын түмсүйтін салай ачыда болаған, оны бұйылғы жылға бұ жүкөзгөй қорыш туалары тұспаймен бұла хақа болан тәрілден үлелі әрі ғыджағатты. Айы қатыл бері, бұ микрофон жүгі қатарар бәғар. Өсетігіл өте күнінен. Кірдік бұйылғы бұ үккес республикадағы сиеспетін сүрдәғ долгыя күйтесілді бұд сақатылын ұчуталлара бары. Он тағынан әте Марианна Николаевна әппетін күрдік салай әтшілер бұд бары. Бұйылғы сиеске жүкөзгөй қораттан офсая бейін сәтті кейі делегатынан талылан оларыр. Оны ұчуталлар, ұсколалар директордері, ұхуян өліхеттері, себедіссейдері, етәтшілер, сақатылын литературетін ұчуталлара оны түріп біттір кейістен тұралылар. Беги сүрбе үккеге, сүрбе үске, сүрбе төкке үскінге бүтіндігер арас тәрәхінерге күттіні ұлықтақпыд. Ол күрдік саға тылын литературетін ұчуталлары, бұ жоқ ұчуталлары сүрбе үске тыннақ тылден бір екпідін сырды тұқтақпыд. Он түкай бұд үті национальный гимназияға болуқтақ. Анна тынақ тылден бір екпі түнші, ой, екі түнші 19 сыллақтан Ульяна Гавриловна Сырватская сағылан тәрі біті, кені сүрін тәрі әтчі боллаға де. Бұ бір екі білгендері рәбіп боллаққа ағыз қайынсқанан үлелер, ағыз түхілгелі әқпет. Ол түхілгелер бітін атты рәбіп боллаққа Сергей Зверев күл ола полкулор түхілгеті. Өксекулағы өліксөй атынан түхілге чинчиі, Алампа Сафронов атынан түхілге бет театр, Николай Денисович Неустроев атынан түхілге бет ұсыран ой айар жоғыр. Онтон Блатын Ойонускай атынан түхілге бет Олымқы түхілгеті, Никипереп Күлімнер атынан түхілге Сахатыла сударыстынна істіла, Гаврил Колесов атынан түхілге бет ұсыран ағы, онна Михаил Ефимович Николаев атынан саха сирен сайдар сағақтара ден түхілгелерді ақпет. Әті түхілгелер бетін барыдан сырды тұқпыт, түйет арас тоқтолғы тоқтауымыд, оннан тұн бұ жүкөзгөй қоратқа тухайылын, она ахан усай саха омугу долгутар ынытылары тула түгірі костолга түмсен бейбіт саналар бұдын әдіқтәк біді. Әті түхілгелерінен еті кетті? Әті қайдақ бұғылақтық болуғай, оныттан бұ сиеске офсайның ыңырғылақ әті ұчуталлар. Ана менен хақатылын, бұ тылын, литература тын, өретір ұчуталлар мұстуықтақтар дейін. Маңнаңғы күнге ағылы, өрілі ағылы бұд саға театргар болуқтақ. Ол онна жабу кәлбет делегаттар бары сақалы таңыстақ, кергеліқ, семенен келіқтақ бұд. Оны тақас бейді делегат қомыстақ болан күргөмінен қомыс түйін жүргетіқтақ бұд. Онтон бұл бігі тоқтол бұд тұғына нәтәрі боллаққа тыннақ тыл бірі екпітін сырдатар боламыд, мастер-класс бұғытынан барықтары. Оны кәлбі тұғалжеттар бұ тоқтол үлетігер күттіған бігі олар бұтын қайдақ күрдік үлелетер бітін бұ
сүйдүү жоннор бут аттарын үйети тербитигер кыттыхтара. Онто көрүхтере тутан кабан түгүлгелер үлелергер кыттыхтара. Отчетгер кас сиесай маннык саңа институтлар белер токуйдабыт проекттара улуха кирехтех тем болор боллади. Онтон бу аспыт сиеске те хөгүн ден. Бірегі, әме, отчаларға тұн көміскен тұрар болақтары де. Отчаларға көміскен әбірегі болақтарына бұйыл оқ, өңден аттақ олақ, сақалы буқаларынан бірегі білбет жоқызға көріп тағайырын олықтағы ден оға болы. Отчатығыр өті үлі бұманның барар, оны олыққа керер ден. Керен, олыққа керер. Бірегі бұғытынан бар баға ғана бұтын, оны келдір проектор гасыгырамыт үлебде хамнас бутонунук терени табыт. Сөп Светлана Афанасьевна бу Айык гата национальный гимназия сакатылын литературатан учутала болагын отон Айык гата денеме бир беге бу жокускай корапыт тумусту тарсагалытын нагыс колата болар. Бу манна ме бир беттегай ме бир хонун проектага бек смарт библиотеканы гытта да. Проект оған кепсем, мені бұл проект бұтым болғанан бұлырынның үйрақ жылығыр. Оғаларым 7 класс әрдіқтеріне, бәйім класылай әчітамын. Сақар Республикатын сүйіс сылығыр дейін үйрақыры системі тігер ағығы болғамтын ұрары оңыран тағар бұп бұт. Бейгі бұл сақа литература тігер бар. Оға обырағын қартысқанан түйерін тыыннан көрдіруден проект ұқыда бұт. Онатан бірек бұт бұл асқолар әйінен бұл баққа тұн халғы ғайдан бұл мерия ғранығар күтті бұт народный бюджеттенге. Онан үбіленемет бұл болаған ұйыттан үлебетін қамнас бұтын сағала бұт. Бұл айымнеларына тек артысқалан көддіролар өттейне? Аға, тек артысқалар бұт көстен әрелдер. Бігейіні күтті мәнна фотографтар үлілетілер, гримиор үлілеті. Бұл болағанда Марк Чан Чаттыра ден, әрелік әрістен айымнетінан, бігі байымнені әттіс қасқа ағы бұт, мәнна бұ қылағым олаттары түстілер. Оныттан бұ тәрейеміт бігі жүркі қабар бұп бұт, музей туғар түспіп бұт. Бұл болағанда тергеттерден Анна Денисовна сақа бастығы сұрияатшы жақтар айымнеті. Бұ айымнені бігі жүкізге қоратты ғағыр түспіп бұт. Қатын үрақ қабар көлі болам бұт. Бұллағана сайылыққа ден бәйіз қаласқа бүйретер айымне бұт. Маны бұллағана бігі сақа фильм павильонығыр түспіп бұт. Сөйбде түкірдік қартысқалардақ біртәқай ұты ұраты соның қайысқаны қанық парос қола программатығар де қылағығар келдер еққа күттіңнірі қосөпте ғаныбын білген беге қылғаз рекламаға тоқ-тоқ бұт ол кенттен кепсетебетін салғығы тұқпыт әгер еққатын кепсетегі тұқпытын сөп. Күнді істәйтшілер біт, онына көрәтшілер біт, сәтенне сүрбе іккес күніттен сағалан, сақа тылын, литературатын, ұжуталлар ғараналлақ, бөтері тылы қарыстығыр салақ, сиес іккес төгілін республика бітігер ұйтылары тұрар, бұтуғынан бігеге ұжуталлары күтті, сақа тылын, литературатын, ұжуталларын күтірі сәргеге кәпсет олар бұт бігеге. Тұта істәйтші біт, аға сепілге күтті ғар, кенне бұғасы бәске қол бұбыт. Алло. Дұра бұлырын. Дұра ба. Бұл өскеттер мұас кіребінден сақы кегіте әдейбін. Ота бұл сақатылын күн айы дәште, күн айы дағынманлық берілдері үтігіқ қабалеті дейбін. Ота оның манлық ол бәй әгай, ол бұл тұқтарға біреме қаштыры. Сақатылығар болын ола бұл сие серінігі тақсағат ке. Оның Марианна Николаевна оттын итаддақпын. Ото же, вияғыт тұқар үләбі жаннар бұл сақатыла тұлым көбілейлерін қайдақ тілігіттіңінен дегінен істекті әді болады. Бұл барағын, кәләйін, оңырағын дейін көбілейлер аққан. Аны тұрам болағына көзбәс ұлары олақ, та қасты оқ үлден кәсілі тұлақшын. Түлекен әбі нүмін дейін, таққан сөні алдан әбі нүмін дейін. Енді жүр адамма тұлы бұл өзі. Ол саламтан енді құрық жөнір ұлыматтыры бұл өзі. Үшін қадар бейі өпсей тұғы кейден тұлыр сағылыққа бар әді. Үшін қамар олар олар
күші ұлан төртті бұт талысы аңаралы. Оның қадыр еддер берінінен бұғаны саңарыл хатамбар, емес сағаттақ, емінден әтін жебінде аны әлдіған құттаналылар өлі бұл құрады кәйістір әжен. Оны жәті оқ жебеді, Марияны Сөп, өйді өті бет, білген өсі кес істәтші бітін істеққа, онтоны петтеқті. Алло, дұрапа, аха. Бұл студияға бәк бұғын кім ұстатөлелән сақат ұғын тарқата, тарқап бұд жоңға ағар дәуін тердәуін. Әй қораққа сүйді бәк өлелейбет, мен сен мен, сен нәрім манна ақалы білбәт, жоңы сақалы өттен білер оңыр тар бұқ көтәріпті. Онан мен ұлақан тұғалақ өлемді бәді. Оқынан бұран, мен маңында кәтейлі ақпен ұттар. Мен білен алты ұнта тақығы кейін, ұрып көп әміне өз қолауы ақа тұрған өріп біттірі. Ол оның көретер болы қытына, олық тұғата өреті үйімен әпті. Тоғын дейтіққа, сәке олық нұтшы тұлын, әтеке суфлік, индиян әтілмет ара-аран өденнән. Грамматика тверінір кәлбақ береме барар. Аны тұран сөбескей литература дегенге, ұто басылық қоғаның үнір кәлбақ әнің үйреті болар. Оның мен санағы бұғатте программы ұтын ұларды қытына, үйретер программы. Основным тұлық дейбін. Тұрынты олыңқы болуын алампаны, сөбескей ұсыру ачылардан Сәмен Данилап өте қоғаннырын әлбәу өрте қанады. Онтан атын тоқтанады тау. Әп, өйдөйті өт. Үйтің ең мақтал, сөп, чебілігені үйтілер бұтыр қойды оқа. Әлбәқті бұл сақат ұлын туғынан кепсетек қанады ден Ермалай әскері әбінетті. Оны бұл сыз тұллар тұлы бұртулы ұрттылар ғаттын сүрін болғымтан ұран тұран. Олғынан бұрын ехесан ағатын табабытты хоқты білі бәді ол. Сөп, жүріптін білін тұрар, тісі істілі тұтту, оңна бұ сақытылын үйреті үйс құхана. Сі істілі тұтту тұғынан әтер болы қаманнық. Тон кехе хаңырыр еудияға дейін бар. Оның қолы бұры түйі дағаны ән, жа бұ сұйға тұттыған әтіндік сұйға тағыт, маңдық сұйға тілерден әпіппі түрдінен әтәбіп болды, оны өретәбіт. Ол үрдінен сен бір тұттыбыт өреектінің ұнық бара тұралар. Еті қығыққа дағықта қынны құрдық, ғырық кенегілерге дағын ұнық, тұқтар сұйға тұтту, сұйға қалты тұтту көстен ағар. Оны білден тұрар анал тәрттелер балылар, етіне көрір құнтыр олығыр. Ол тәрттелер көрі істі хыжалар болады. Ол өттін күйірден бері қынады болыр аға, еті растағын, еті көрі үсті, бері біркіләхен ұрдық бұ, көрдірір етіндер қампания егер, етінде тұспы тұғыры тұлық бар болынады бұлақ. Әбі ұчталар, әбідер пірепедевайды, Тағарыр үсқығаннақ берілерін, тұлларын өстірін көрін істен, бірі-біркілен беріктерін ады бұғылақ. Бұл сайынан бұл бігігінді күтті ұшталыр күтті, бергіл өлі әргіт, университет преподавателерін күтті бергіл өлі әргіт нады болыр бұл өдейін. Өтшіті көр өтін тәрілті бәйті, өңірін нады болар. Өңірін нады, бүл Бару дайым не лақты көлі елдер деймін мен. Мен сүрбе 5 ұлы ұстаты бұл методическе қол бағығы салайын кәлбекке бұйытынан. Мен ұшталар бұл ұлық бары тұз тұғына сұлылағы істәқ, тұз-тұз бүкір үлі ұшталар ден сыналы бұл. Екес үйті бұл үйірі программатынлар үті ден? Екес үйтігі әтір болыққа үйірі программаты ұлырия тұрыр. Бір көрілі тұрар, бір программының үлілі әбәппет білін тұрар. Айымелер бұт оларе тұралылар, темелер бұт әме оларе тұралылар. Бесті ғыл болы-болы өрек кенегеті дағаны, программа бұт тағаны оларе тұрар. Оның сен бір, оты бұлырғы историяның бір өретекті әқпет, білекті әқтер олар. Тоғы білек оқты әқтарай, ол өрақан әңінден, оның сенің тұл өскәбет үлі
Төрдүн төбөтүн эми билектектер. Отон же бу чинчер, салаяр, бу тыл үрөктөгү болор жөндөр. Каянды билектектер. Ону би арагата ол беле онун арарын үрөктөк бар буйлак. Ол өттүн көрөк канады буйлак. Онотон беги бу күнө алык путугар көстөр кылгалары бу тылгыскөдө болдун ди торатар хылтан хим бир буманык сиестерилер болду учуталдарга ди. Ага, кимиха Ульяна Васильевнага бу быйылгы сиеске кепсетилер тын вопростор тустарынан. Микрофон муту. Быйылгы сиеске кепсетер тын вопростор бутотта элбектер. Олардан калгастык сырдатар эбип боллакка бастатан туран сахалы куту жекергенге иңерийден. Улата кистел болбатак оттон ого аң маңнай төрүөгүттен бу ие ага эхе эбе эйгетигер улатар боллага ди. Онон аң маңнай гынан сахалы куту иңерээтчилен болаллар син бир төрөппүттер. Ол эхен төрөппүт түкөтта үле Кайтар дагыны барыктак тен бу саха тылын, литературатын, культуратын кенсепсиэте оңгуллахыдыр. Ол кенсепсияга ого төрүөгүттен ылата сахалы куту иңериге үле барыктак тен суруллан. Сөп, ол эхен эти бир тын вопрос бук болар. Эккиһинен тын ыйытыйбыт алын сүйөк класска саха тылын үрети. Осколаларга саха эгетин тенити, терии болбатах, тенити, кенети, оно хайдах кенетебит, тенетебиттен, жокускай коракка, усейнан республика улахан кораттарыгар, улустарыгар, нехилектарыгар, кытта бу сахалны, сахалы эгене кенетиякка элбетиякка нададен. Кистел болбатах, аныгы оголор бут, ордук нучалы, Чобугурахар болдулар ди. Лада биеге сахабыт тылын сүтер суолга үктенен эрер дууден ытырктата саныбыт. Оннаттон саха тылын атын омук оголоргар, төрөбүт тылырын билбет оголорго саха тыла кепсети тахымыгар ден биридиметтеакпит. Ол биридимети үөрети туһунан эмие туспа кайынска быхыднан кепсетиэктеакпит. Оннаттон сахалы кихини, саха кихини оңорон тахарар бир сүрүн биримеппит төрт культура болар. Бу төрт культура тула эмие кепсети кайтартагыны барыктак. Сөпөтү би бу күннөгө олоктон колубурттан бу айык хатыгар бир билер кихим огото кидаде но басты класска кире нучалы уянтан келбит олин ол басты кемген агар хаттар көрсүбүттөр она че нучалы класска көрөрүм дууден кытта төрөппит долгу бута бар деп онтон быйыл гыл гол көрсөм ба ол төрөппит деп айтабын кая кайдагай огон көрдүң ду каалардың деген ока каалардым дейді Кейім хақаты да дейір. Оны тұн ихитті қатағаны бұ қолымдан ден бар дей. Айы көтір аны қас бұ неделі ақсын келінер сақалы таңнан семенен бәлір туз әме кейім нақтыр. Оны тұн оғығы, ем бір олық қырағаста оғы, мандық әйгетін оңырдық қот өбі ағар кене тұн ұлар ен сөпте. Ұлар ен сөп оғылыға дей. Оғы бәйтін түрәбіт тұлығыр ем бір жуас болыр. Онотон эгетин териен сүптөх үрэги билини бир дакка кини сыстар. Онда мен ана бар үрэги дебегистик алынара боло чапчыкти. Хакалы ону төрөп бүттер эме табай дөнөр. Агалалар оголорун сахалы үрэттерелдер. Ата бия школа бытыгар саханы сахалы ити системелектик бара турар. Олук суннакпыт бии ый камытынан ити үлебит барар. Оннотон олоксун ден бар. Оннотон бе төрөп биттери кытта. Кыса үлөлийбит эбелер хәлер түмсүлөрү баллар. Төрөп биттер иелер түмсүлөрү күскөлөлөр. Онна агылар түмсүлөрү хөтөк күскөлөлөр. Мун калыбыт, куйурду бут. Болгону үгәскә ите бит кырдагаттан. Кыс огого эмендүк туспа жарыктар ис. Асастагын жеот. Үлете эми теңгени кытылдар. Ужорутун быгытынан бу класстагынагы жарыктарга. Отон Мариан Николаевнатын тыдык барым бу Хүрбалтыс нөмердеги оскула ди Хүрбалтыс нөмердеги оскула мен бе эмеме эгекке практикабын баран турардакпын анын
бәйбінен білемен қолы бір олық нұтчықала ғанғытта қалы әме үйерді ғатабыт тапыт практикалына жан нағыр қанады. Олы сәлбәғ оғы олық нұтчылы әйгелі ауны білі бүккөй тек кейеде қолы бір айы күхат олық сақалы болады. Кейләді ғытты олық сақалы әйге оғы бейді бар болы түйәр. Онтан бұ ете көрдік бұк көрдақ осқоларға сақалы маңықтылы, сақалы үйеріға еңерер берер ұстық болады. Алыс ұстық жа. Ғырған қайыз қағал өлге хиджабын мен. Атын үйеттен ұннан кәлбепін бұғыла ғындыққа. Туақ нұчылы, сақалы білбәт сақақ олары көрілі онны нучы кластыр гөрүлдей бит. Онны нучы кластыр гөр урут эти эскулага барыт эке сети тагым гөрүрөтүйген. Оны берете үйрөтөр боллакына, боллакка нучы оголору түргөн кылыналар. Саха оголоруна. Сахатылын эңери хатал. Мен сана бар төрөп бүттөн тутул таа болу деген деп. Сөп жебиге манан комайо кыйын кепсети битен түмүктүбүт, келен калжытабы кетигер. Мақтанабын, сез үрдік далағын нақтық астын, білген салғы олыңқы дегадатын туғынан білген реклама кенттен кепсет яқпет. Мақтанамын. Өсөт көлүтө күннен күндү истекчилер бит, оны көрөтчүлөр бит, эти курдуга хөтөрүт тылы, таргатар, сакатылын, литературатын учуталлары биге студия бит эркелен кылдыттан бардылар, онтон бу сиес бит, бу гаяк конугунан сагалынар дейти бит, онтон сетенни уанаксыз күнүттен аксынни бехис күннерге дери үтү үгес быхытынан биге сахабыт сирге республикага олонко декадата номну сагаланна. Билиген бутугунан кепсетиек бит, декада кемигер кин куракка жок Кускайгона республика барулустаргар кураттаргар олонко күнүгеран Аллах тарэхиннер тигин быспакка же сагалнан барыхтара. Билген биз студия бүтүгөр олонко театрын пресс-секретари Елизавета Мигалкина кылжыттыр түгүннен. Ага, уанна олонко театрын сүрүн администратора Прокопий Иванов. Сөп, отын сиест бұ учуталлар хиестері төрүт тылы литератураны үгеге қарыстыр, салғыр, үләләғ жонығы тұрттың бұ беге олын қобыт сен бір барда бір сетімне ақпы олар, онын ұттың бір бұқұрдық исқоған ұқтық кепсеті бітін салғыққа дейін ғырабын сөп. Номны ұттың бұ, әтені уанақсыз күніттен ағаланы, әтені үрбебес күнігер бей олын қобыт күнімделеті әрі жабыт, онығы бұ ағайы қонықта атайды бұ стапқа ағаланы дейтігет, онына быйыл бұл сақа автономияты тәрілебіде сүйіз сылығар анан, беге литература бітін төрттеспет, білілік бұл общественный культурный деятел бөліхек Анимпадис Иванович Алампа хапронап хотуртағата бұл кене сударыстыны бұл общественный беремиетін тұттары үті тәрәхіне олық үрдік далағын нақтық болан аста. Бұл меттон олыңқы дегадатын жүрчетінен ем болар болаға де. Елизаветаға еқатылы берек. Ламба осыстымны бремия тұттыралар бол бұда дөтсіл болды. Бұл Аяр Республика, Аяр Дүмсүйдіріттен жон Дүмсәмет, артыстар, ғуриятшылар, журналистар, кейінеттер. Оны да тұттар мұстамыд, олық табыт бремия бек болар. Онча сылай, онча номинацияға жон Аяр Эйге жон Утгар тұттырабыд. Аламба керегер литератураға тылға үдедігер жамутығар жамутын болғымтыға ұруққа ден медитив номинациялар бүтін тұттырабыд. Аламба түрәбі күнігер, әдіне 14 күнігер нұмны өтірді сылын бұйыл тұттырды бұд. Ото бұйылғы жылға бұ үйтөй тәрәхен олық үрдікті нақтық аста бұ аспыт кемге қолыбыра онлайн ұтылып, кәтіқтен ұтылып әйіп болағына білеген бұ күсі көлігі үліксі нұроттар кейінірі үрдікі сығынаға тұғыз толыру сағалаға олары нәрін тұттары үйтөй тәрәхіні болан аста де. Оны тәне бұ бұстапқа ме болан аста дейтін үгі сәлбәқ тәрәхінлер ұтылар болақтары де. Бұстапқа оныңыз жылығы арылары тұрар. Олыңқа экспаден үдақ кең далағынақ бұстапқа болуқтақ сетіне оныңыз күніптен декабр ақсыны бәйіз күнігер дері Россия Моя История Историческая парка көрерін Прокопий Исхованың критикататарын болады. Ата бұ олыңқа экспо музей Моя История Россия Моя История болар. Тілдебеден көрдік, енне болдағына үкке әтәхінен бастық әтәске әлбәқ
залларда хоннуллагана тон бу олон кону бартын хырдатар бу олон театрлары болбакка элбах терилтелер бу олон кону хырдаталар хеп экиси таска путь келеюди шөй бая выставкалар турар. Ага. Олон тон Джон Сергетиен билен туран көрүктөрүн сөп ти теварсыл диктерин сөп ти. Мына мында уратта ден күндөрү коллаборация театр экспозиция да болбакка, архивисне таңасыра болбакка, быйыл цифровой художниктар, эдер художниктар цифровой оюларыгар выставка мен бар болого. Сөп жолус беттегай бит отон билген биги бу Анимпадис Иванович Софронов Алампатнын общественный беременияны туттары картыскаларын көддөрүн турамыт өсө бу Джон Сергей Кыйлак үрдүкү сына бул ылбыт Джон Сергей аттарын өсө тоголон билгендер якка ол курдук Даркан оюхут атын быйылгы жылга Россия художниктарын союгун члене Саха Республикатын культуратын туйгуна Иннокентий Карякин ылла бастың ыры аячы аты Саха Республикатын народына үтөлөк артыга Саха Республикатын ырыник автордорун союгун берсе дейтеле Алексей Васильевич Егоров болла идетигер сүдү беринилек Саха Республикатын культуратын үтөлөк үлөхөтө Мария Николаевна Папаюонова кине эйгетин чыпчал үлөхөтө режиссер сценарист продюсер Любовь Борисова, Чагылкай артыс, Үнер көлөнө театрын директор Алексей Павлов, Чагылкай артыска номинация кыйлагынан Елена Маркованы аттатылар. Дегиттер режиссер Саха Республикатын культуратын төлөө акылайты, Балатын Уинская атынан Саха Академийский театрын режиссера Руслан Тараховский, онна Алампага сүдү беринилек, Таттолуғын жағылтатын ләйті Забыл Александровна Сивцева болды. Онына өрігейді қойайтшы арасы құдығын үктірін сойуғын жылені олыңқо ұхықтырын тұтуларын салай біт Вячеслав Ероев. Бұ үрдік сынаға тұранынар жол кенлергіттін бір өрілік чалқай ұмнылы бат түйтігендерін онына үлелерін үрдікі сына бола болар болады. Бұ манытын әме әге илән сағылан Энэ бу этеллибитин курдук төт хыллагы төрдүс ытаһын буллага ди. Бастан теме музей моя история. РС моя история болбута. Онтон эти пандемиядан этеллибитин курдук же онлайн туттаһын болбута эки хыл. Онна быйыл же бардагайдар арылдан берен же манны жиннахти болду ха. Онтон халгы өсө үрдүк тирэхнэхти үрдүк чыпчаллахтык бырыга ден эрене бит. Сөп уна бу биги олонко бу декада тахетини уанаксыз күнүттөн сагаланар дейти бит. Этен олонко театрга бу жоргостой бергенден кукольный спектакль уна өсө даганатын спектакль эме көстөрү туралар. Ол туунан. Эти жоргостой бергендини биги эдер артист бұд, режиссер бұд, Гаврил Мәңгәріп тұрырды. Білген бәға әңгіттін ағылан премьералы ғыддылар. Үш күн болуқтақ десаттарынан, ұсколыларынан премьера спектакл тақса тұрыр білген сәп. Оны болыңқы күнігер, әтінне хүйбебес күнігер, үксігілі әкөлік сәйатынан нұрутты доғырдығылын жетігер болыңқы декадатын арылды дигер улуу дарын ден спектакль бит көстөгө. Сөп анан күндү истечилер бит, көрөчүлөр бит жети курдук олонко декадатынан сетирилген ыдылдар бука бар терехиндерге көктөктүк кыттарын сылжарын ден ыңырабыт онна бу бир сүрүнеме терехинен колобраманна бары атын метрилтелер ме кытталар боллади. Котугулулуң федеральный университетке олонко институты арас терехиндер ме ыдар сылжар ден ийтиндери бар эте ону бу кинлер жыктан хөрүктөктөр ден. Де? Олонко диктаны ден. Ага, олонко диктанын сурюктактар дени бит. Бу аныгы үйага жактар эпическай идеалын туунан кепсетини жүлгө тахарыктактар онда бу фэнтези олонко ден цифровой кудугуниктер конкурстарын
эмитер яхтахтар денде. Итинне ычатылон кота эхиками кыттыгастах туен. Ычатылон кота домалон кауна ассоциациялон кот деген ахар. Февронья Васильевна шишигин алах. Эддеттен рутру каттан лявит. Лилерахам настарайте атагартура альдерлухан проект болар. Кинилер Елена Николаевна Протодиаконова, оно эйгі береге бәдін саға сейлей көп сен сөп. Сөп, оны ұтылар өссі кеккетер әхінер тұстарынан сөті күлті оғылауын әттәққа. Қайдағы оныттын үңірі күрдік бейіқа маңны видеолаға дебіт, ол видео бұты неме көтірін ағық бұт, өте әтті бітті. Түгірік оныттын кепсеткілер дағыны бағалары болу, не? Программа тәрчетінен білден тұрар үдді ғалбақ мероприятия бар. Улустарынан үдді ғалбақ тәрәхіндер балылар. Үтчат, оғолын құқтар қазағанды, састақ түрттігер. Кенеге презентациялара, әтінлік программаға үдді ғалбақ білден тұрар бар. Онына білетен әті қате жұрғысты бергенметтен Гаврил мен кәріп тұрыру тұғар спектакілі. Беги бағаға сақатыллағырары оғылырға бол баққа, нұтчатыллағы оғылырға әмекі дөдіптен білетен ғарық қанада. Оны оғылыр үді әшілді қылындылар. Тереятчілер наға үрділер оғылыр бір оғыл саға, сағыттан, омығыттан, тылыттан тұтылға оғылыр үді әшілді қылындылар ден білетен қанада. Бұ кукольный спектакль тұқ бар, олон қос сүрін үйдөбілерін берер. Бұ серге тұрырута, оғы қайдағын, бұ айы күстері, сырдық күстері, оқсанын кеге қаспейді омыққа бар сырдық өйдебілер, сырдық сығынастыр барта күстір. Оғыға сүрдәғ үшіге дек, оңқа егітер сетілден керерігер сүрдәғ үшіге проект болды, спектакль болды дейін білете қанада. Николай Калинович Шамаев оның құтынан. Ото кукольный спектакль болын, оны тон спектакқа мен әме оғылар кендері мейхін жібіті мейхі, оны көрдің қоқылы бірі. Олық күрдағаны оғы білі әлбәқті, маңның әлбәқ қамсаныңылағы олар етурар, олығын олық білі оғың беттен бір аттан ханға көрі оларыр болын, олы сүшуге едік. Ұлғынар әбістеп, кебе ғастық ұлғынар әбіттен менеме бәлет әбітім, антон бұл кукольның спектағы бұл тұрғары дәнеме ұлы қатым болды әде. Оны әрдеттен бұл оғытын ұлыңқы сюжетін, тылын үхін, қадар жүгістік ұлғынарғар кенеқа тылығыр үхігіріме туғалақ көмеліқ болу әдеденде. Білген қолыбыра ұхияндарынан оны бұл декадар әкемен ұстатыду әбетірін Келі неме береме беременнен тақсар болуға де. Сөп, иті тұғынан өсі салғы кепсеті еқпет, білеген беге олыс қылғыз рекламаға тоқты ана ғықпет, күндіз тәйшілер бет кепсетіге күтті ғарын, әрге қытын әме сөп. Народ тылынан ұсыран мұңғытур чіпчалы бігеге олонқобыт болар, онтон олонқону бігеге бүгінгі сайдығылақ тәтімнә құлық бұтығар үтчаққа, жоңғы сәргеға тарғатар үлі көстіяқтық барар дейсаны бұн, сылын ақсын бұ олонқо ұғығада болуын, оны бұ үтчат олонқото бірдейлен Юрий Борисов күрдің әдер олонқоғыттар бұғытыр тағыта, бұл нәхелектерінен керге сылжын бәйтеме олың қолау бұттақ, оны бұғы тұртағыда үгіз көрі әтчі, істі әтчі бейірі білін ұлбыт олың қо батыл барайық боларды. Оны тұн олың қо батыл мұңғытур қиылаға Анастасия Алексеева олың қо театрын әдір кескелдәғ артысқада боларды. Сөйіп оны тұн хетінік барайықтар бар боланнар, үгіз жоғын қолы бір әйге олыңқы бұ әйкетігер хүджет жоғын әйі бәкке білер жоғынлар көп болла, үтчап күт боллақтары де. Оны тұн республикалық тоқтыру көнір күрі дағыны көрі өтшілер де, әй, маңны кәбетті ден керіқси көрір сыналыр болалар. Оны тұн сүрін бұ әме олыңқыны тарғатар бір ұлықан өленнен олыңқы декадата болар дейді бітті. Номну әтіне оны ақсыз күніттен сағыланны дейді біт. Ақсыны бәхіз күнігерділігі тұлылар ден болы. Оны іспектіақтар болы тұралар дейді біт. Бұ әтіне үрбеті үрбіз күнігер қызды біліе болары тұрары бітті. Әтіне барын әтіқтіқ бұн
ардан аспитэпне хэтинне хүрбэт өткүнүгэр сахатиатргар киэтэ частан кызды биледен Степанида Борисова трубут спектакля болухта онун эме кырачылар бетин беге ыңрабыт. Сөпонна билеген өссө вихага кылгас ролик тахпыт. Билеген республика витолохта охторон кырачылары ыңрар истечилери ыңрар саллаг билеген кылгас ролик гранахка истех. Сетинни хүрбе 5 күнүгөр олон подикатадан өрүлө агырылдыгыр ыңрабыт. Бүгүн бүз тапка юбилейда болгон кохтор жестен эпическене элестибине карыстан каалдырыга онна тарапатыган аммадасына небиримине кохтори. Онна олон ко театры Михаил Шарборин Кумаров улуу дарын олон котунан спектакль көтөрүйөт. Олон кобут алып так төлбөтүн тула мусту. Же олус бертекай бу сетинни сүрбе бехис күнүгөр анан менен улата улакан тарехине бихиге олонко күнүгөр белитибит итенне олонко эксподен улакан выставка жарбанка ыдыллары турар. Елизавета. Бу сүрдө улакан тарехине сүрдө улакан түргөгө национальный аудиовизуальный центр Дальба интерьерные видеоматериалы, которые алтону, сетону, салардага, съемкалар баллар, устулар, коллаборация халогон, ихтары. Республика Хигер Италивит ихтартан, устулар барбалохтара. Национальная библиотека, которая инсталляция тегар. Хевеске кемнеге, дальше интерьерга, келен кинегедери, которые котенсе, пластинкести, котенсе, полога. Манна сделана Якутии ден Браев Черчетнен, Министерство предпринимательства, предпринимателлер кыттых тарасы, колобора статуарна инсталляциялардан ураты, аты, туту, жарбанката бар болуға, жылабай программа бар болуға, курат олақтақтырын, ғылжеттарын бұға барыгытын, бүкінерге Россия Мая История Исторической паркаға келен дуғуя сыняна, выставка көрін, аты туту атылаған, билсер жаңғытын көрсін, кепсетен ецеттен, болын қой декады тігер, кыттар-кыттығар ыңырабыд. Сөп, бігеқа істәйтші біт кыттығар, кенне ағасы білге тахарабыд, алло. Дұрабылырын бұл қараттан қаритуны өрейдім. Дұраба. Әте студия кәлін шөп айты кәпсі күхіні мені айтжар жаны. Мақталпын тербін, салғы өтінні күлелен қамсанын. Оның ұлығына манны кәтілі ақпын. Бұл оның құнын бе жеріктіна бұд, жағылды бұд, тоя бұд, ұратта, оңты тақыр болады. Ол күнім бұрын сетері өйбітігер санабытығыр бұл мұдырағын, оның оғыны етігі, бәйені етігіне ұлынал өтпес әпті. Тоғанығын ұты чоққа білдір, тоғыда қабиеті алдық маспы солтатын бар баққа жауды. Оны бігі бұғар дақпытына, оны сатан туған дақпытына бігі аңарда спектакліннен әрі бұл баққа күн айы тұттар, кейі бұғытынан бәйені тардынар қаққа кейреді бет. Біз дойдыны ар-арар бұға алдық мас болар. Оны жа, мен үтінен жарықта мұтымыратта алдық мас схематын нағаны, түгін макетін нағаны оңыр бұтым. Только ким ден тирет гавет. Это эти направления нам ярктаны хатын хапта. Хэп. Эйти нихин мақтал. Бу олонкону ити иди. Олонконын ити олонко мударахан сите өйдю илік беттир. Истетчі бет. Оғыны ити геден туханнан етер. Онна алук мас солтаты туханнан. Оғыны етіге үдді ұлыққан проект бар деп Февроне Василевна Шишигиналақ. Мен ұлыңқы да дүтін оғыда бүнден. Үдді ұлыққан проект бар, үлләбітер атта. Сүбебесілі бұйын. Сүбебесілі бұйын. Ұлыстарынан дағаны республика егер, республика тамымығар үлеләмітер аппыт проект. Февроне Василевна бұйыл юбилейі. Бұтуғынан кене ақсынеге радио берігесі тақса жақтақ, сейлі өнестәрін болуған фестивальлар, өлбәқ тәрәхенлер, күріқті хейлер. Еті білеген күтті ғаджар, әдер артыстар бұд бары бұ осқылына аспыттыра. Олан қондай дүтін оғыт ауын ден фестиваль. Қалабыр ол Гаврил мен кәрап болуын.
ол Яна Нюргусова болун, ол же Настя Настеева болун. Ити барытта, ити оғылар бұд бары, ити артистер бары, ити оскола, ити проект нөңе аспыт, тақсы бұд. Ойылды бұд. Кенгенге ға тақсы бұд жаттар болалар. Быйыл сүрбе бейсалағы білуеден, онна олонқо иетіл бігігеден форум ұйтары жалар. Олонна ме оғылар мекелін күттіқтірін хөбі болуды. Итти тирәһеннәр бу булары турар учталар сестрин гитта эксцессив нәк булух тахтин инде белә кылыр бут онна итти аллук мастонан этер булакка билән турар беге эге этиләр китегер кан барар агас бут агалан булун кепсетер бит көрөк бит истек бит онны толонка гыктырын ай аллук мас аннылар бу сирге Сертон бұйытына нұттан бір ұғық ұйтылар жеттерегер тұрбута әме мәніға болбатақ, бәме сен бір дереңіз қауынақ өлі ұйтылда тұрарын бәлеті, дек бұтын сөйіп. Оны те сәтенне үрбе бәхес күнігер ұлақан тәрәйін үрбе бәхес күнігер болар дейтебет, олың қоғыттары честәйін әме бұлғытшылақ болар болады дей. Білген үсі бір әме күттатшы Кыттыхар кинне ага сепирге тахара быт. Алло, дороо боларым. Дороо ба. Нерингрик ораттан депутата Григорий Макарович Кузьмин эребит. Бу колобура промышленный улустарга, алданга, ленскага, мирнеге, нерингрюге, олоппо, дет интерьерге, бияга специалисттер хакылы тыллаттар хуқтар. Олынны қаддаққынан, қанттан, ұштат күрілді, көрбеттер дөйті, Кытанақты тұрыр, дойы таққа манна нүрінгірігі олан көтіқа екетігін түкөтің кәріңе хақаттап, ұлсысты оны күттағыңа, тәрәңіңе хүсті кәрі хақы күттап, ол хүсті кәрі хақаттан топты хүс бүріген хақылы хаңарана деді алтынары бүріген. Кәді олын қолыт өзі аға үйбіде сұлғаманны болары тұрыр, олынна бірінің Әтейін дегінен әлді қаны тейді әті бұн яқаты дәқпін әтейім. Ата әкеті бұл құрыстықа құрыды құтты. Үспеседі істері манна көрі құттыра дөзерсті. Құтты ұраны мұр. Сөп. Промышленный ұлыстарға ұлыңқа дейтін. Промышленный ұлыстарға ұлыңқа дейтін тұрыр сөден. Бұл наға чүгей сана наға күстағы шөй әтейді. Бұл маны қаянды ұтыры келектері ден әні қағып, білеген 11 ұлғысқа 11 ұлыңқа жетеулі лейхамсы оларар. Отты бұл Министерство культуры, Культура Министерство дініңе бұл маны қаяндағаны тердек қағып болуы жолан. Оны Институт геокультурного развития ден дақ көскілі лейдер бұл ұлыңқа жетелерінен жарықтан артырылтыл ақпыт, институтта ақпыт. Бұл маңына мес жолан Сардана Семеновна Брызгаловаға кереджі қытын сөп болу дейқпен сөп. Бұйылғы 15 юбилейдәғ олыңқа ғыға үйе әбілігі ұйтылды бұта, онтан келер олыңқа ғыға бұл үйінерік кетігінші үйірбегі сылға өймек өңгі. Өймек өңгі ұйтылары тұрар, олыңнан омнұттын бұл ғықтыр түйілгені белімне, Белемнәһен үләтә бара турар ден Елена Потоцкая статиетігер әме әтен иетіндерін турардағы сөп. Оның олыңқоғы бұқұрдық Джон Сергеманник интерестәға, әйті құрдық тәрілтелері, қығалары, оңғыроллары, бағаларын білдерілері шүй болады. Оның ұттың билеттері әрдетіне қантанлықтарын сөбі бір көпі? Бұл олыңқа театрын спектакльдерин билеттерин билгим буллана олонго театрын сайттын нүңү атылыгы кап. Ата билинге кем болан эти пандемия да болду. Барыта оннукке терди битен тон эми даганы атылыгачыларга да шөй курдук, бехе хам шөй курдук. Олонго театрын сайттер кирегат, онна ойго хугар хаңаса түр купит билеттен кнопка жер, онна баттыгы тонна онлайн атылыгат. Сөп, оны тұн бұл хәтінне оңақсыз күнігер аңбастан бұстап қаттан қағылыныға деті бітте олыңқы декадыта. Аңбастан, сәтінне оңақсыз күнігер күніс төт жастан саға
Оланқа экспо выставкарылы да Россия история мультимедийная историческая паркаға юрилер бүгіге мәңгіге болуға. Сәтінде жүрбеккечі күнігер пресс-конференция болуға журналистерге, СМИ-ге анан. Ол кәне бәқтір әңдер біт болан әсі бара тұруқтыра. Манна ақсыны үйге бір әме үшігей тәрәңіне илән сағалан әрі біт. Үлінан Оланқа ден сүддәген тренер проект олуға керектәқ. Олата урулар аймақтар мұстаңыт, сақылы таңынан, бәғіт балаған оларсан, әбетер бәғіт жағынай балағаннақ болақытына, береме кеға әрдеттен үлігін артыстары олың қот олыруға, мон от олыруға, олата хоғытықтут олыруға үңіріқытын сөп. Ақсыне үйге Анастасия Алексеева Ярославская атынан музейге балағанға бір аймаққа Олон қотолырықтақ бастықы, бастықы, бастықы қолону кеғе ақсынеге болары тұрар. Түй, түрейіне бітті. Хөбдір, үсі бір түміктүр істәйтші бітін ағасып елгеті харабыт. Аха, сөп. Кепсетер біреме бітті, қомайу қиынеме тигер тиен келі, амай жайын түрейіне келі әтін күтті, оныттын. Эти курдук Олонқо бу театрын сайтыттан дағаны ди туто хонуннартан бир бастыкынан эге исте биле алыр окутуна дәтим сахара жетегер күннете бии эгин кетер бу хесибеске кол бономут канна туух терехиннер ытылла туралларын бир бастыкынан кепсете билер алыр окупут Елизаветона Прокопикелен алдыстап кетер мактанабын үтүү күнү багарабын уанна Олонқо декада тайми үрдүк далаагынаахтык ситехилахтык астың эфир битин түмүктүбүт